Cairde Gael, cuirigí na lámha le chéile le bhur dtoil agus tabhair fáilte mhór chroíúil Feirstiúil do Na Seansulaithe le bhur dtoil! Hugh Carr, Áine Weir agus James Ó Flatharta. Hello, hello, Cad é mar tá sibh? Whoa, hello. Whoa. Yeah, I'm telling you, tá iontach eagraithe anseo. Iontach. Oh, sorry, caithfidh muid an líne. Hello agus fáilte chuig na Seansulaithe! You! Lads, má tá sibh ag iarraidh bogadh suas níos gaire go dtí'n stáitse, I know go bhfuil tá eagla an domhain oraibh. Ní hé, ní hé seo GaelGáirí, so tá sé sábháilte. This is like a safe zone. Níl muid ag dul amach faoi fúb fós. Fós, yeah, go fóill, yeah. Ní bhfuair muid plaic ach b'fhéidir go gcuirfidh muid cúpla ceist ina gceann. B'fhéidir, yeah, well sure tiocfaidh muid, yeah, absolutely. Um, ar dtús báire, go raibh míle maith agaibh ar fad as ucht a bheith anseo in áit ag podchraoladh eile atá ag tarlú ag an am céanna. Ní dhéarfaidh muid é. Ní dhéarfaidh muid é. Say nothing. Uh, muna bhfuil aithne agaibh orainn, ar dtús báire, how did you end up here? Uh, because ní hé daoine gur mhaith leat rudaí a fheiceáil otherwise. Like, ní sé gasta just Tá mé ag iarraidh feiceáil 3 strainséirí ag caint le chéile le haghaidh oíche iomlán, bheadh sin deas, nach mbeadh? Yeah. Yeah, well, Ní phlean maith é. Yeah. Ar dtús báire, is mise Hugh Mac Giolla Chearra, deas bualadh libh, hello. Oh, woo! Tá mé anseo mar is gnách le mo chuid comhghleacaithe, le mo chuid cairde, tá mé anseo ar dtús báire le Áine Weir. Áine, goidé mar tá tú? Go maith, tá mé ag baint an-sult as anseo i mBéal Feirste, is breá liom é sa chathair seo. Bhí lá iontach againn ag an triúr againn. Bhí bhí James bocht ag imirt, bhí sé ag imirt AFL inniu ach bhí mé féin agus Pauline agus Hugh ag dul thart, baint shopping spree. Ní dóigh liom go mbain tusa an oiread sin sult as ach bhí bhí No. an bhí an-time ag Pauline agus mé féin. Bhí siad ag iarraidh, no fuair siad like matching fleeces agus bhí siad ag iarraidh mise fáil ceann a fháil fosta agus but bhí sé like €70 nó rudaí mar sin. Smaoitigh tú air. Bhí mé, ok, bhí mé ag smaoitiú air but like, you know, just oh, an méid sin airgid, like ní chaithimse airgead ar shiúl rómhinic, do you know? No. No. Agus ag caint faoi caitheamh amú airgid, tá mé anseo fosta le James Ó Flatharta. James, cad é mar tá tú? Yeah, go maith, yeah. So, mar a dúirt Áine, bhí mise ag imirt peil inniu, but An rud is measa faoin whole ordeal inniu, bhí mise imithe, rinne sibh BeReal gan mé. Yeah. Like, like, aréir bhí sé ok mar bhí mé thart, rinne chuile dhuine, bhí muid ag BeReals le chéile. And then chuaigh mé ar BeReal ansin, bhí mé théis bheith deireanach, so um, bhí pictiúr tógtha den triúr agaibh ar platform an triúr agaibh. Yeah. Le chéile. Mise an t-aon duine nach raibh in aon pictiúr. Bhí mé like, céard sa freak atá ag tarlú like? James, Come ní on. raibh tú linn. Ní raibh tú a bheith real. Caithfidh tú a bheith real ar BeReal. Sin an, an, an t-ainm atá ar an app is caithfidh tú a bheith chomh real agus is féidir leat a bheith. I don't know, Bhí- bhí tú in ann bhí 's agam go fanacht, bhí tú in ann fanacht a bheith real go dtí thiocfadh mé back. Bhí Come 's on agam go now. mbeifeá gortaithe agus fiú nuair muid, bhí muid ag amharc ar na fleeces Bhí mé kind of ag smaointiú like, jeez, má thagann an triúr againn abhaile le fleeces atá matcháil agus níl ceann againn James, beidh sé chomh gortaithe. Seo cosúil leis an book club arís. Seo díreach cosúil Seo leis. exactly cosúil leis book club agus tús chur leis an eagrán seo, bhí Hugh ar date. So. Ní raibh mé ar date. Phioc sí amach leabhar dhuit. Ok. Bhí tú ar date. Do comhthéacs, bhí, bhuail mé suas le bean, ceann de chairde Áine, agus rinne muid book swap de rud, whatever, but bhí sé mar páirt den book club atá agaibhse, So I was like tertiary chuig an book club nó rudaí mar sin, like ní raibh mé fiú mar pháirt dó agus but bhí sé an leabhar céanna so then nuair bhí sibh ag bualadh suas le chéile I was like oh cad é ar cheap sibh don leabhar agus cheap James go raibh like book club rúnda agam féin agus ag Áine nach raibh fhios aige faoi agus bhí sé chomh gortaithe le haghaidh like 10 bhomaite go dtí gur figureáil sé amach nach raibh mise mar pháirt den book club agus rud difriúil a bhí ann so Yeah bhí mé actually like I know nach mbím ag léamh leabhra. I know that. Ach like bhí mé like bheadh sé go deas ceist a chur orm. It like bhí mé just ag iarraidh a bheith involved so like bheadh mé in ann googláil a dhéanamh ar leabhar agus an plot a fháil amach like like bheadh mé in ann just labhairt Just ag éisteacht le Audible don don Yeah, mhí. like you know bhí bealaí timpeall ach like le 10 nóiméad actually bhí mé really gortaithe. Bhí mé actually like bhí mé actually like bhí siad ag iarraidh like mé a chur amach sa podcast nó like so seo na like extra activities taobh amuigh den podcast which nach maith liom so Nuair a yeah. foghlaimíonn tusa cén dóigh le léamh, then b'fhéidir cuirfidh muid cuireadh chugat le bheith mar pháirt. Don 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 Caithfidh mé fáil amach ar dtús cé chun é scríobh mo chuid drunk DMs ar dtús. Sin chomh luath it's drunk voice notes ar fad. Like, má faigheann tú voice note ó James ná oscail é. It's just beidh sé i gcónaí Just dainséarach. Tú go ndóchan am am le delete ar maidin. Sin é, yeah. Yeah. Tá muid actually tá muid ar pointe an pointe tá muid ag iarraidh labhairt faoi anocht. Um, because I don't know rud a bhíonn seo riamh ag ceann de shows beo muidinne ach bíonn muid ag iarraidh cineál de an an lucht féachanta ag glacadh páirt in sa sa fiántas is an an focal is fearr a mbíonn muid cos eh níl aon scagaire againne like is cuma linne like rudaí goidé a ndeireann muid which um tá sé dainséarach like sin like Is like fadhb é agus ní bheidh post againn gan mhoill like Yeah. chomh luath is a foghlaimím mo bhoss Gaeilic beidh mé fucked like like oh man Yeah. chomh luath is Well tá, tá tusa. Fuair mise mo post mar go raibh mé dána, so. Sin dóigh amháin le urchar. But Yeah. I think it's more Just reality caithfidh still tú, na. just caithfidh tú slap thabhairt do dream an CEO and then. Agus tú istigh. Fa choinne comhthéacs, bhí James is sí ag seoladh TG4 ag an Oireachtas agus bhí siad ag seoladh clár ag an uair agus dúirt muid go rachadh muid isteach, mar gheall go raibh, you know, bia saor in aisce acu agus cúpla Deas gloine breá fíona séimh. agus, you know, bheadh sé deas achan duine a fheiceáil go mbeadh muid ag obair leo agus Chuaigh James isteach agus phioc sé suas sé gloine fíona dearg ag pointe len in am amháin, chuir sé méara s'aige isteach sna gloiní. 1, 2, 3, 4, 5, 6. D'iompair sé sall iad ag an tábla agus chaith sé siar ceann amháin, chaith sé siar an dara ceann. Ansin thosaigh an seoladh agus thosaigh James just a rá os ard like, oh boring! In fairness, documentary a bhí ann faoi like, you know, like deisce it was like an bra na tráda air. No, it was faoi like drones or something. Yeah. It was like tá muid ag eitilt thart ar na páirceanna ar fad in Éirinn or whatever agus James fully sa chúl den seomra go like Tá a fhios ag achan duine nuair atá tú thart ar dhaoine go dtiocfadh leo bheith ina sort potential fostóirí. Caithfidh tú, you just keep it together, like, caithfidh tú bheith ciallmhar. Chuaigh James suas ag Alan Esslemont atá i gceannas ar TG4 agus bhuail sé ar an droim é. Like, well Alan, give it that to Bhí sé gas, absolutely dochreidte. But d'obair sé, so. But shíl muidne, ó b'fhearr dúinn é a bhaint amach as an tseomra seo anois, b'fhearr dúinn é a thabhairt a luí faoina cúpla uair a chloig. Yeah. D'oibrigh sé amach do James bealach éigin mar tá sé ag obair le TG4 anois. Yeah, so so sin tip do To dhaoine. to this day níl a fhios agam cén documentary a bhí ann. Bhí tú actually i suí ag amharc ar shiúl ón scáileán. Ní raibh tú fiú ag amharc air. Bhí tú Oh, so ní raibh mé even caint faoin documentary, mé caint Bhí faoi tú mo casta go chomhluadar. hiomlán ar shiúl uaidh. Whoa! Bhí Mé comhluadar caint faoi mo chomhluadar. Bhí so comhluadar that's alright. dochreidte agat an oíche sin, Yeah. gabh mo leithscéal. But an rud a bhí muid ag iarraidh caint faoi ná first dates agus worst dates. Sin an rud cineál a bhí muid ag smaoitiú air agus muid ag teacht suas. Cos you know bhí Lá Fhéile Vailintín ansin cúpla seachtain ó shin agus you know Tá the residuals dá tasc den cibé duine a dúirt tú go raibh tú i ngrá leo an lá sin it's mí ó bhí an lá sin anois and you're like oh fuck b'é seo an duine ceart actually go raibh mé an raibh mé actually ag iarraidh seo a dhéanamh sa chéad uair. So tá bocsa beag againn agus más féidir le momager s'againn Pauline Nic Géadaigh teacht suas what do you call it an bainisteoir is fearr bainisteoir as in gate crasháil sí an óstán agus anois tá sí just ag dul amach linn. So Cinntigh go scríobhann achan duine rud éigin síos Pauline, sin do job. Yeah, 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 yeah. So just pasáil an rud thart agus cuir síos scéal faoi an date is measa a bhí tú air agus ansin tá muid chun iad a léamh amach anseo. Agus go hiomlán rúnda, obviously, ní chaithfidh tú d'ainm a chur leis. Yeah, ní, beidh sé anonymous agus look, léi, déarfaidh muidne droch-choinne a bhí againne chomh maith ionas Oh, nach 100%. bhfuil duine ar bith Yeah, náirithe. yeah, yeah, yeah. Cos bhí James ar a lán droch-choinní. In fairness, bhí mise ar a lán droch-choinní fosta. What do you mean bhí mé ar a lán droch-choinní? Just, I think, an vibe atá agatsa. An gceapann tusa gur, gur, gur date maith thusa? Like, you know, Mise? Yeah. Unbelievable date mise. Really? Yeah. Not, ní, not nach gcreidim thú, but just, ní, níl a fhios agam cén dóigh a mbeadh tusa ar coinne. I don't know, like, ní fheicim tú a phictiúráil teacht suas leis na bláthanna teacht suas ag an teach or whatever agus eh. Deas, sin coinne maith. But I don't think, but ní cheapaim go ndéanfaidh Hugh, James níl mé sin. in love leis an mbean seo, ní, is chéad coinne atá ann, like, is tá mé teacht isteach, tá rud amháin i m'intinn agam, tá mé have just gotta bheith funny and then hopefully laugh her into bed. Laugh her into bed. Sin, sin plean Funny. amháin. Sea. Funny. Funny, funny. Hey, ní actually sibh an chéad duine daoine dúirt go raibh mé funny in quotation marks agus bhí mé like, bhí mé actually gortaithe nuair a dúirt daoine é sin liom, bhí mé like, cheap mé go, like, rinne mise GaelGháirí, cheap mise go raibh mise funny like. Bhímse ag déanamh fuirseoireacht uair amháin Rinne agus, mé- agus bhris mé an microphone. Ach amháin sin. Yeah, bhris mé microphone ag déanamh eachtra gnéis thríd. Yeah. a bheith á bhualadh ar an tá- Not ar an beo, mbord. sorry. Hold on, Yeah, sorry. yeah, Ní raibh- sorry, ní raibh no, not sé beo, actually not beo, ar no, an not beo. stáitse Bhí mé a ag déanamh bheith reenactment, gnéasach. so No, yeah. yeah, ní raibh sé Yeah. actually, níor ghlac sé duine suas agus bhí sé like, come on down, come on job. A dhéanamh. Sin seó eile. Sin seó go hiomlán difriúil, yeah. Tá mise ag iarraidh cloisteáil faoi an coinne is measa a bhí agatsa. An coinne is measa a bhí agamsa ná, actually tá cuimhne agam ar seo, bhí an bean seo a bhí mo leanstan ar ar Twitter, cos sin, you know, sin an áit is fearr le grá a aimsiú is tríd na meáin shóisialta. Bíonn like, literally just bíonn like joking your way and then bhí an bean seo ag a bheith like, I think bhí sé like fríd Curious Cat, bhfuil cuimhne agat ar Curious Cat? No. Ná like, ná like Ask FM basically do Gen Z like. Agus chuaigh, chuir sí teachtaireacht chugam being like, ba mhaith liom dul ar coinne leat and I was like deadly so chuaigh muid go Pit Bros i mBaile Átha Cliath which is áit barbecue which is áit dochreidte maith le dul le haghaidh first date because it was just pulled pork achan áit ar m'aghaidhse agus ar aghaidh s'aici-sin. Níl sin iontach gnéasúil though, caithfidh go raibh sort praiseach déanta Well, depends cé chomh mór is maith leat pulled pork. Yeah, yeah, telling you. Ní hé sin rud amháin a bhí pulled. Anyway, um, bhí so bhí mé ar an coinne léi whatever. Agus bhí sé like go go maith like ní raibh like ní raibh bhí bhí sé alright basically bhí bhí an coinne ceart go leor. Agus ansin bhí sí ag taispeáint rud éigin ar fón s'aici domh agus fuair sí notification ar fón s'aici ó Twitter. Bhí sí déanamh live tweeting ar an date gan inse domh. So tháinig mé, anois bhí an review maith, like ní ní raibh sé go bhí like oh my god please like do dul 'na bhaile like faoi láthair. Um, ach bhí sí déanamh live tweet ar an rud gan inse domh agus tháinig mé agus bhí mé just like oh feck like cé tá ag foghlaim faoi seo. Sort creepy like. Just get the Tá sin cosúil le, tá sin cosúil le like was nuair tá Uber drive a'd agus fágann tú review don driver théis an eachtra. She fág a review ar Hugh Carr here on Twitter. Mar mar coinne as That, as that lad from Joe.ie. as a date. Shop He's actually decent. It's actually alright. He's funnier than in his videos. Thanks. Go raibh maith agat. But Bhí um, fós orthu an bille a íoc dó. But cheap sí then bhí sise like bhí sise gafa liom basically in the like so uh, no no because Gafa leat, a no raibh? an rud a tharla was gur chuaigh muid go dtí uh, an Tríonóid ina dhiaidh sin like le haghaidh like siúl you know bhí mise fanacht ar mo bhus le dul abhaile agus um, shuigh sí in aice liom agus like say like go raibh mise like just ag amharc díreach amach anseo bhí sise like bhí aghaidh s'aici like díreach suas aici mar suas agamsa mar seo like ag fanacht ormsa le tiontú thart agus Bhí póg póigín uirthi. beag. Yeah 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 but bhí ormsa just pointe a phiocadh like sa like sa horizon agus just ná amharc uirthi ar chor ar bith because I know just that because because dár thiontaigh mé thart bheadh sí like oh like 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 tá a fhios agam go ndéanfaidh sí sin. Ach so So ní raibh tú ag iarraidh phógadh like? No, no, Raibh an ní ick raibh. sort faighte agat i ndiaidh an live tweeting a fheiceáil? Absolutely, cé fa gcéad? So- Cén dóigh nach bhfaighidh tú ick ná raibh tú live tweeting So ar ar do choinne? raibh sibhse ar a ar an mbus agus tusa just suí díreach agus í sin suí breathnú ortsa agus sibh ag comhrá gan a bheith breathnú ar a Yeah. chéile. But ní ar an bus, like ar binse istigh i Tríonóide whatever. So bhí daoine so bhí Oh. daoine siúl thart orainn whatever. Agus ag amharc ar an seo, an rud seo, whatever, agus d'amharc sé cosúil le like, I don't know, like album, you know, cuimhnigh agat um, Somebody That I Used to Know, tá the music video Yeah, sin, yeah, whatever, yeah, agus yeah. an lad ag amharc díreach amach ansin agus an bean in aice leis, go like, didn't have to go, like sin díreach an dóigh a bhí orainne agus muid ar an coinne sin. Bhí sé, Ceart is just bheith tosaí riocht. Huh? Just Just get up and fáil go. amach sin. Yeah, yeah, just rith. Dá raibh fhios agam, cos ní raibh fhios agam go raibh luas ag mo theach ag an bpointe sin, so I, thiocfadh liom, I could have broken out, like, Seo leathuair seo roimhe sin. Hugh now, níl seisean ábalta aclaíocht ar bith a dhéanamh, ní dóigh liom go mbeadh sé ábalta rith abhaile. Rith abhaile? As in like, ó, Yeah, coinne? yeah, Yeah. yeah, yeah, yeah. Like, Like fully on, like full on riocht abhaile, like. oh, tá mise taobh amuigh den chathair, like. Like ní. Fiú dá mbeadh 5 bhomaite siúil, bheadh fadhb agat leis. No, ní dhéanfaidh sin. Tá cosúil le lion ag chaseáil hyena, like. Giddy liom, giddy! Either sin ná bhí mar coinne tamall ó shin le bean agus chuaigh muid chuig, cén t-ainm atá arís, it's like Cocktail Mares nó mar sin i mBaile Átha Cliath agus is beár non-alcoholic é so féidir leat like cocktails non-alcoholic a fháil. Agus just d'inis sí domh faoi achan uile baill dá chur, dá teaghlach s'aici a bhí sa phríosún. And I was like, yeah, tá tá m'uncail istigh le haghaidh seo, tá mo deartháir istigh le haghaidh seo, tá mo tá mo lig istigh anseo, whatever. Agus mise like, all right. Run, run. Cool, right. No, was like an rud is measa faoin date sin Cé? ná go raibh tú ag íoc €10 ar juice chuile uair a ndeachaigh tú suas ag an mbeár. Because is mocktails Tá iad. mocktails uaireanta níos daoire ná cocktail. Tá, Bhí yeah. sé daor, bhí sé Tá tú daor. actually ag íoc €10 ar oran- gloine orange juice like. Is ag mé saor in aisce anseo. Shout out Raidió Fáilte. Go raibh Raidió Fáilte. Oh, from Cad é Oh, cad é Maith thú, go cad é an raibh date is measa a bhí agatsa, Ar Áine? scríobh tusa ceann? Ar Tá scríobh daoine tú ceann persuasive. féin? Cén dáta is measa a bhí agatsa? Tá seo chomh like I Cill Aoine. gruama. No, Abair no. Cill Aoine. Is féidir No, leat ní is féidir Cill leat Aoine. do buachaill chara de 7 Is bliain is féidir mo leat ex a bhí ann. So tá an triúr againn chomh maith ag rá go bhfuil 7 mbliana idir an triúr againn i gcaidreamh. Combined Áine, experience. cén fad a bhí tusa i gcaidreamh le? Tá mé le Cillian le 7 mbliana. Yeah, yeah, yeah. Combined total of 7 years. Well, bhí bhí mise i gcaidreamh roimhe fosta. Yeah, ach bhfuil Yeah. anois? But But níl sin mé just níos mar mó. ar cuffing season. Sé, it's cuffing season, tá sé dainséarach. Tá cuffing season, achan caidreamh a bhí mise riamh ann, it was rith cuffing season. It's just simp is man. Is simp mise? Yeah, this is just getting presents Nollaig agat. No, cos bhí Cúpla manga t-shirt úr. Cúpla leithscéal. Cos bhí sé, no, but bhí sé ró-ghar go dtí Nollaig. Ní thiocfadh leat déanamh bronntanas Nollag do dhuine a thoisigh tú ag dul amach leo i mí na Nollag. An féidir leat? Dtig leat sin? Yes. I know, I don't think, no. Sílim go bhfuil sin iontach leisciúil nach bhfuair tú rud ar bith dóibh, fiú bocsa seacláidí nó rud ar bith. No wonder go like bhfisfidh ceathair suas. seachtain. What? Yeah. Ceathair seachtain Agus le ní bhfuair tú bronntanas. rud ar bith dóibh. No. You're a dog. Ní bhfuair siad rud ar bith domhsa, heard. Do you know? Bhí sin ait. I don't know. Níl Anyway, fhios sin. Cén coinne is measa a bhí tú Yeah. air? Tá mo cheann like iontach gruama. Ní bheidh ar daoine like trua a bheith acu dom leis an gceann seo. No, go on, go on. Um, so, Bhí mé ar coinne le mo bhuachaill ag an am agus bhí sé i ndiaidh breithlá s'aige a cheiliúradh but ní raibh mé leis ar an lá sin so dúirt mé right tabharfaidh mé fá choinne béile thú. So chuaigh muid fá choinne béile. Ní raibh ocras orm so so d'amharc mé air as é ag ithe agus you know fuair sé feast mór like d'ith mé an rud uilig agus ansin thug sé taobh amuigh mé agus bhris sé suas liom. What? Agus an giota is measa faoi seo ná bhí orm dul chuig sochraid díreach ina dhiaidh Agus bhí mo thuismitheoirí sa charr like ag glaoch orm, ag glaoch orm agus bhí mé obviously ag labhairt leis as é ag briseadh suas liom. Agus léim mé isteach sa charr agus bhí siad kind of crosta liom like you know bhí orainn dul ag an sochraid seo, cá bhfuil tú? Agus dúirt mé bhris sé suas liom. They were like, they were like, oh Áine, tá brón orm, caithfidh muid dul ag an sochraid seo anois. Is é go cheap daoine i muintir an sochraide go raibh tú chomh brónach I mean bhí but bhí sé cosúil le go raibh mé gaolta leis an duine seo a fuair bás like Ó tá sé imithe, tá sé imithe. Sin ceann de na laethanta is gruama go raibh sí go raibh agam riamh i mo shaol. daoine ar bheinn le chéile. What do you mean? Cáit le trí lá. Ar mharaigh tú an leaid seo? Cad é tharla anseo? Sin iontach gruama. So ní ní leaid ródheas a bhí ann. Let's No. déarfaidh muid sin. An raibh fhios aige go raibh tú ag dul ag sochraid ina dhiaidh sin? Yeah, but ba chuma leis. Yeah. Yeah. Fair. Bastards. Yeah. Men, men. Not, not all men, but men. No. Buachaillí, sin an rud a bhí ann. Buachaillí. Yeah, buachaillí. Buachaillí ní fir. Gasraí. Sorry, Yeah. thig liom úsáid Gaeilge Dhún na nGall anseo, buíochas le Dia. Níl mé, níl mé, níl mé, níl mé thíos ag Baile Átha Cliath, so thig liom úsáid mo chanúint féin. Brón orm, James. Cad é fútsa, James, inis dúinn faoin coinne is measa a bhí agat. Honestly, ní raibh mórán coinní actually dona a'm, like. Oh, tá tú Because- deadly. I, well, like, not on my part, b'fhéidir go raibh mé fucking terrible ó sin. But uh, I usually just go on my coffee's walk, but d'aon cheann, an ceann is measa ná cuimhniú air is just dhomsa mé all chuaigh mé ar dáta le cailín agus bhí muid ag an cinema agus is seo le linn an Carghais ach bhí mise ag déanamh an boxing method of so thug mé suas rud eicínt le an Carghais. Nasty, nasty. Nasty, yeah, I know, yeah. Ní So raibh tú- ní raibh tú bualadh le Pamela Anderson. Ní raibh tú déanamh No, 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 an, no, eh, no, no. Pam and her five friends, bhí- they were out of the question le píosa. So, bhí mé just é sin a dhéanamh. But then, like, chuaigh muid ar dáta ag an cinema agus obviously bhí muid, um, no, no, ní tharla. Okay, okay. Get wait your a second. head out of your I was ass, like, man. I was like, bhfuil tú ag iarraidh Get seo your a rá head ar out of your camera? ass. Gabh mo leithscéal, No, okay, tá mé sorry. just a rá go agus like, is ar na tolg ar an couch bhí mé, bhí cineál cinema bougie bhí ann. Agus uh, well, bhí muid ag breathnú Ant-Man dó, so yeah. Ar Batman. Ant-Man. Oh, Ant-Man. Yeah. So sin like an Yeah, yeah, tseachtain seo yeah. caite. Coicís coicís ó shin. Coicís ó shin? Yeah, yeah, yeah. Bhí an coinne is Níor measa. chuala muid an ceann What seo. the hell, Ní man? dóigh liom gur chuala muid. Insimse duitse faoi na coinní ar fad atá mise air. Níor inis tú Tá dúinn faoi grá seo, bíonn huh? tú ag iarraidh insint dúinn. Save it for the podcast. Oh, go mbeidh. My far, my far, Exclusive. my far. No, I sin like just bhí muid ag codladh is obviously like Jack is for codladh as anything, so bhí tú beagáinín excited. The worst case of blue balls ever in my life. And then bhí mé like níl mé in ann tada a dhéanamh because like I'm An off it Carghais. for an Carghais. Yeah. And then yeah, sin an coinne is measa a bhí a'm. Genie man. Níl sin ró-olc like. Well, bhí sé olc dhomsa 'cause I Oh, was in bhí blue pain. balls orm like Oh. like ní droch-choinne é sin. It's a real syndrome. Syndrome? Yeah. Tarlaíonn sé do na daoine is fearr agus do James. Ach dúirt Hugh freisin go raibh, bíonn pian ann. Not really, just míchompordach. Ok, don't back, don't back me up. Bogadh ar aghaidh. Bogadh ar aghaidh, gabh mo leithscéal, sorry. Don't back me up. So fuair muid cúpla rudaí anseo. Bocsa lán againn, Tá bocsa go maith lán go againn. bhfaigheann duine as Maith thú. scéal a scríobh síos. Yeah. Súil go bhfuil siad seo go maith now. Yeah, we'll see. Cé, an ndéanfaidh mise an chéad ceann? Go on, yeah. Ok. An chéad dáta a bhí agam riamh, bhuail mé leis ar Tinder. Is léir ónar bhuail muid go raibh sé ag úsáid Google Translate agus ní raibh Béarla ar bith aige. Bhí sé chomh deacair labhairt leis agus d'imigh mé ina dhiaidh uair amháin beagnach. So caithfidh go caithfidh go raibh an duine seo like ag cur ceisteanna agus Dhéarfadh sé like, oh just one second agus d'amharcfadh sé síos ar an bhfón. What? Agus ansin léifeadh sé amach an freagra. Cén dóigh, but like an, an, na balls a bhí ag an lad sin bhí like, thig, thig liom fáil ar shiúl leis seo, thig, thig liom definitely seo a dhéanamh anois, go mbeidh mé in ann, Google Translate an rud ar fad. Sin cosúil like AI. Honestly, ní hé an chéad rud seo cloiste agamsa. Bhí Well, níl Béarla bhí agatsa, cara, so. cara, no, bhí cara liomsa agus bhí sé thall i um, Sweden agus Tá nós ag an fear seo, bíonn sé just ag iarraidh dul le foreigners agus um, just like tá like is Exotic. Yeah, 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 Spicy. tá taste exotic aige like. Ach um, Sweden. So I I know. Exotic. Agus, like, bhí- An áit is no, no, fuar. no, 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 no. Sin an rud, bhí bhí sé ag bogadh anonn go Sweden is bhí mise ag rá, oh class, like tá mná álainn i Sweden, fionn, is chuile rud mar sin. Cé a suas le Brazilian agus like bhí siad ag bualadh suas le chéile is ní raibh focal Béarla aici sin, ní raibh mórán Béarla aigesan ach an oiread, mar is as Conamara like. Yeah. Agus Cosúil leat féin. so bhí Cosúil leat féin. Fair, fair. How are you? Cén chaoi a bhfuil tú? Ach um, sin bheadh siad ag bualadh le chéile agus bheadh siad just literally suí agus bheadh siad Google Translate on. Ok, but dá raibh a fhios agat like But they're gurb é like, sin, yeah, yeah, ní like, raibh siad ag inse bréige faoi. bhí sin siad, saghas you know. rómánsúil, whereas an, Yeah. an duine bocht seo. Yeah, sílim go bhfuil mar thiocfadh leat an teanga a fhoghlaim then do do ghrá geal. Ach James, Love Actually, tá an páirt iomlán sin sin. sampla iontach. Yeah, le Colin Firth agus Yeah. a bean eile, níl cuimhne agam cén t-ainm atá uirthi, but uh, nach bhfuil an teanga céanna acu ach amháin teanga an ghrá. I am saying yes. Yeah. Bhí sé deadly. So thug le, yeah. but I think leis an duine seo a bhí ar an coinne nach raibh fhios acu go raibh, nach raibh Béarla acu sin absolutely gas. Sin dochreidte. Fair play don fear sin agus fair play don duine a bhí a d'fhág ina dhiaidh uair to be like no, níl Ach sé like, dúirt sí freisin go b'in é nó An chéad. Iad. an chéad Coinne go raibh dáta sí riamh air, riamh, yeah. so, uh, Tá Béarla ag daoine, just ar eagla nach raibh tú ar coinne eile ó bhí sin, tá, tá Béarla ag daoine. Níl an Béarla- Ní ní anseo ach tá Béarla Níl an ag Béarla daoine. againn, no. No, níl, ar Gaeilge Harvey. más féidir Béarla más Ar gá. Harvey. Yeah. Tá fáil top up anseo. Ná maith. Top up. Go maith agat, Cillian. Right, maith go on, agat. Áine. Right. Oh, wow, tá aiste againn anseo. Wow. Thosaigh sé sa bhliain 18 fadó fadó in. Right. Chuaigh muid amach fa choinne cúpla deoch ach bhí neart aige Bhuail muid lena chéile iomlán ólta. Alright. Níor stop sé de bheith ag caint faoi ex aige agus níor fhág sé rud ar bith amach, smiley face. Oh no. Rith mé amach agus é sa leithreas díreach ag mo chairde a bhí i Lavery's, ansin áit éigin i mBéal Feirste. Laverty's b'fhéidir? No, no, Laver, yeah. Ok, agus tháinig sé isteach i mo dhiaidh. Stop. Agus, ach bhí iompar s'aige chomh holc sin go raibh sé caite amach. Stop! Tá, sin ick ollmhór. Ick? Sin like Ollmhór. That's sin like, sin like stalker atá agat. Ní sin Like, ick. Sin níos praiseach a mó dhéanamh ná dó ick. féin, Is like. sin, is sin plot go horror movie. Yeah, ní, But sin fiú, i bhfad fiú níos mó ón ná tús, ick. fiú ón tús an scéil sin, just go raibh sé, Caochálta sular yeah, go raibh sé tháinig sé. sort ag titim fud na háite, like, sin an ick domhsa. Yeah. Bheinn ag iarraidh dul abhaile láithreach. But Yeah. In fairness, gur b'fhéidir go raibh lean nervous sé though, but- isteach an duine seo. Tá sin, no, tá sin sort scanrúil. Sin scannalach. Yeah, Sin níl like- sin ceart go leor. No. Agus dúirt tusa gur ick a bhí ann, like is like, oh, you know, Ick it's, go raibh it's sé size caoch stalker ólta. é, but so, you know, sin a fáth, sin a fáth amháin Just a nach little bhfuil suim ick. agam. Just, just ick beag, you know. Icín, mar a deirtear sa Ghaeltacht. I mean, ní bheinn ag iarraidh bheith thart ar an duine sin riamh arís. No. Tá sin cuíche. dainséarach. Agus dá bhfaca tú iad sa, sa phobal arís, be like, oh yeah, sin an lad a bhí. Nope. like, no, no, no. Agus anois tá sé sona pósta. Re- Reader, I married Whoops, the him. runner. Agus sin, ní bheadh, bheadh eagla ort dul isteach go dtí an pub sin arís. Tá súil agam go bhí duine ag scríobh seo, tá siad ábalta dul ar ais go Laverty's nó. Tá súil agam go bhfuil siad ag tabhairt aire dóibh féin anois. Yes, absolutely. Cuireadh féin i timpeallacht ar bith ródhainséarach. Tá grá ag na Seansalaithe duit agus sin rud is tábhachtaí. Tá tacaíocht anseo. An tacaíocht anseo. Is é spás sábháilte é an pod seo, gan dabht ar bith. Right, pass sin, pass sin chuig an fear bocht. Bhfuil tú ábalta léamh? Bhfuil tú in ann léamh anois? An ndéanfaidh mise? Tá seo cosúil leis an joke atá daoine ag déanamh faoi Lea Michele an t-amhrán. Oh, yeah, yeah, yeah. Agus tá sí chomh pissed off faoi. Like, bíonn sí chomh gortaithe faoi seo. Déarfainnse gurb é James Lea Michele an pod, though. Déarfainnse go Sin mbeadh tusa, yeah. maslú ollmhór. Ní maith le daoine í, is ní ní duine maith í. Thig leis a bheith in Funny Girl on, on, the, on Broadway, thig leat é sin a dhéanamh. Rain on my parade. Ní thuigim na references, like. Glee, a bhean as Glee. Ní fhaca mé Glee. Déan do Tá sin doiligh a chreidiúint, cos is maith leat an sort, like, na pops, na pop hits, like, agus sin Well, like, clár leis na pop hits. The Greatest Showman. Tabhair blast gasta dúinn dá Don't Stop Believin' ansin. Don't stop. Sin é Glee ansin. Foirfe. Cúpla aiste eile againn So tá, anseo. yeah, tá péire ann. So dáta is measa agus an chéad dáta mar is ceart. Ok. Oh. Turas go Clochán. Ooh, mo, mo, thiar mo bhealach. It was tusa, tusa an duine atá siad ag dul a chur síos air. Á, á, um, le mo ghrá gheal. Á, á. Tá muid pósta anois. Á. What? Agus seo an coinne is measa a bhí tú ann? No, coinne, chéad coinne mar is ceart. Oh, sorry, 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 sorry. Tá muid ag foghlaim. Tá muid ag foghlaim, brón orm. TG4 foghlaim. Turas deas sa charr thart ar an chósta ó thuaidh agus ansin béile deas roimh theacht abhaile. Sin go hálainn. Anois Now cén ceann dá is measa. I was gonna say, cén ceann is measa anois? Shocraigh mé dul amach le haghaidh deochanna le bean agus mé ar an ollscoil. Chaill mé mo chairde Sorry, tá mé really go dona léamh. Níl sé Níl sé ná léamh. Dúirt muid libh níl sé ná léamh. No, tá mé actually struggling. Bhfuil cuidiú cuidiú eolar? Níl 's a'm an b'in L nó F. Iarraim cuidiú leat? Féach sa féach, laoch sa laoch, teach sa teach. Caol caol agus leathan a leathan James, ná déan dearmad. Tá mé in ann léamh. Landáil. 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 No, hí faoi, tá 's a'm cad é landáil. Sa teach tábhairne. Roimhe, b'in teach sa teach. Yeah, landáil mo chairde isteach sa teach tábhairne. Oh God. Shíl tusa gur is féach a bhí ann, is isteach. Oh, Jeannie Mac James. It's okay, lean ort. Right, lean ort. Landáil sibh sa teach Tá tábhairne. spás idir an is... oh, oh. Anyway. Ok. Isteach sa teach tábhairne agus thosaigh siad do mo cheistiú faoi bean eile a raibh mé léi cúpla seachtain roimhe sin. Oh no. Dainséarach. Laoch go rág taobh istigh de chúig soicind. So b'fhéidir go d'fhág sí théis chúig soicind? Bhfuil tú ag iarraidh léamh arís mar níl 's a'm. Yeah, James nó An Neil. bun. Tá muid chun seo actually fundraiser le Laoch go haghaidh. náid, like hero to zero. Ah. Taobh istigh de chúig soicind. So wait, bhí sort interrogation dul ar aghaidh? Yeah. It was like So bhí 's acu faoi an duine seo ag dul le bean eile. Yeah. Oh. Caithfidh go raibh an bheirt bhean cairdiúil. No, no, no. Just thing eile. Seach go raibh sé ar date le soigh le bean cúpla seachtain roimhe. Yeah. Agus go raibh sin, go ndeachaigh sin go maith agus dúirt sé lena cairde. Yeah. Agus then, ach chuaigh sé ar date le bean eicínt eile. Agus sin Cúpla seachtain théis and then thosaigh sé, Caithfidh go raibh thosaigh le seo ina, cairde. caithfidh go raibh sé ina flop. Ina flop. Like, caithfidh go raibh shiúil an cailín seo amach. Oh yeah, Más é go raibh sí ag ceistiú an duine seo. Nó like contingency plan a bhí an bean sin. Contin- No? You know, like, bhí rudaí go maith bean eile, but like, in case go ndeachaigh sé go dona bhí an bean seo ann. Yeah. Backup sort. Yeah, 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 contingency plan. Backup is, is dainséarach. Sin, that was the chéad button. Yeah, yeah, yeah. Like, Sin an chéad button a bhí aige. Um, seo cé fan go bhfuil sibh seo. Tá actually faitíos orm an chéad cheann a léamh anois. Feel like nach bhfuil mé Sin actually- Dr. J woman sin. Well, they can be seo as, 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 as Conamara. Just gur cheart Ar dúinn is scríobh, thú yeah. Má tá ceann den Ghaeilge Conamara beidh beidh James alright. Fan go fan go bhfuil sibh seo. Fuair fuair cat s'aici bás i lár an dáta. Cén No, cód? fan second. Fuair cat s'aici bás i lár an dáta, is fuath liom cait. So gan aon sympathy whatsoever, bhí sí like, fuair mo cat bás, agus bhí like, Nice. Class. So, céard a bhain leat Up top. Maith sin. So cá bhfuil muid ag dul ina dhiaidh seo, right? Ó, tá tú finally in ann mé a thabhairt abhaile. Níl duine ar bith sa bhaile anois, I suppose. Just ón tone den dóigh a scríobh an duine seo é sin síos, déarfainn nach bhfuil an duine seo ábalta ligint orthu go dtaitníonn cuid leo. Oh, yeah, yeah, yeah. Déarfainn just go raibh siad like, is cuma liom. Oh no, fuair a bean a text agus bhí siad like, Oh, oh, oh no. 100%. What a disaster. But samhlaigh like dá bhfuair tú an text sin i lár like Well, rachainnse abhaile, ní bheinn ag lorg, you know, comhbhrón ó dhuine éigin nach mbeadh díreach i ndiaidh bualadh leis. Yeah. You know? So, sin cuid beag aisteach ar thaobh ar an taobh sin, you know? Yeah. Cén dóigh, like ar choinnigh, sin rud, obviously ní chaithfidh an duine seo ar ais, but ar choinnigh an dáta ag dul ar aghaidh, it was like, Yeah. burn cat, agus it's just croí bhriste agus eisean bheith like, So bhfuil muid ag dul ag an cinema anois nó bhfuil muid ag dul ag ag an arcade Breathnú ná ar breathnú ar Cats the Bhí Movie. shift on. Bhí sé sweet y'all. Jellicle cats and jellicle cats. Is sé just na deoraí like Just just No, Urk, tá just Judi duine amháin Dench acu. anseo anois, beidh tú alright. Just duine Och, amháin sin acu. James Corden. Sin Just duine amháin acu casadh long agus just breathnú sé Johnson is he queen is you know, oh shit. An páirt sa deireadh nuair tá sí ag dul suas go dtí like neamh or whatever agus like leis a bheith like sin do chatsa Slán. Slán. Ó bhfaca sibh sin scannán sin nuair bhí sé sa cinema? No. No, mar chuala mé gurb é an scannán is measa é Ó bhí sé riamh. an-mhillteanach, Yeah. Chonaic tusa é? Yeah, an bhfaca duine ar bith eile anseo, tá because tá páirt ann sa deireadh and tá mé traumatised a bhí ann. It's like Judi Dench ag stánadh díreach isteach go dtí an camera ag déanamh mhíniú ar goidé atá cat. Literally just like tá like you know caint agus ceol nó stuff whatever and then Judi Dench hard cuts directly to camera being like a cat is a being of light and like all the craic seo agus like mhothaigh sé go raibh mé like you know like kidnapped aici agus bhí sí like seo tá tá go inse duit faoi mo chuid cait anois amharc ar an cat seo is jellicle cat í like what like it no bhí sé crap An ndeachaigh tusa Shite. chuig an pictiúrlann le seo a fheiceáil? Yes. Chaith tusa airgead? No, Le ní le no Cats a fheiceáil? No, níor íoc duine a bhí mé le, no d'íoc mise, actually ar íoc mé? Yeah, d'íoc mé don Eanáir le dhul isteach le Cats 2018 a Raibh tú ar fheiceáil. cruinniú? Bhí mé le mo ex agus mo dheirfiúr, bhí mo dheirfiúr ansin fosta. That sounds like a bad date. I'm telling you. Sin an cruinniú is measa. Bhí sé, bhí sé, bhí sé sin, bhí Fionnuala more like chaperone agam, sin an rud a bhí, sin an rud a bhí ann. Um, no, it was just bhí, bhí an bean a bhí mé ag siúl amach léi ag an am, bhí sí thuas i Dún na nGall, so chuaigh muid go dtí mo amharclann áitiúil agus bhí sin an scannán amháin a bhí An le amharclann taispeáint. áitiúil, you mean Leitir Ceanainn? Yes, is an Ní uair, sin áitiúil, tá tusa i Rann na Feirste. it's like uair, uair ar Like, shiúl ón áitiúil. Sin Tagann, an ceann is tagann, gaire le mo nach, theachsa. nach mbíodh an, I don't, I Tá don't sin know raibh cosúil seo i le nDún na liomsa, nGall. like, chuaigh mé ag pictiúrlann áitiúil, ó, Cathair na Gaillimhe, is má mhuir gceathrú. But níl, níl amharclann eile ann. Like, Yeah, but níl níl sin áitiúil. Tá sin uair a chloig ar shiúl uait. An focal áitiúil is local, Tá tusa Hugh. ag ligint ort go bhfuil áiseanna i Rann na Feirste. Tá, níl, actually níl. Raibh seo riamh agaibhse faisnéis, bhí sé i gContae an Chláir go mbíodh. Popcorn, a thol tú riamh Homer? Revolutionary. Right, huge things, lads. But bhí, bhí, bhí pictiúrlann in Inis agus sin é mar a Yeah. gcéanna i gContae an Chláir, bhí muid mar an gcéanna libhse. Ach bhíodh cinema a thiocfadh isteach ar lorry. Yes! Oh, yeah, Chuig yeah, chuig na yeah, ceantair yeah, yeah. chuig na ceantair iargúlta. Yeah. So bhí mo Yeah. bhuachaill amuigh ag éirí go holtaí agus sin, you know, an pointe is faide amuigh i gContae an Chláir. Yeah. Thaobh an Atlantaigh ansin. Yeah. So bhíodh lorry ag rolladh isteach. Yeah. Just an deireadh Ach bheadh seachtaine. sé- bheadh sé Uair le- sa mhí sílim go dtiocfadh siad isteach. Yeah. Like, Ach bheadh sé yes, tá taispeáint, like- scannán amháin go dtig linn Bheadh sé le fheiceáil. taispeáint, like, um, físeán a bhí, like, chomh sean dó. Oh Oh, yeah, Like, yeah, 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 yeah. Like, Mar ní I raibh na think it- I ceartaí think it, acu. like, bhí mise, like, 'cause bunscoil is go sponsored, like, um, Raiders of the Lost Ark, 'cause bhí mé, like, just seo, like, 25 years old Sean. Like, I think acu mo athair é seo sa cinema na bhí sé mo aois, like. Bhí sin brand new do Conamara dó sin é Yeah. Lads, thug tú Revolutionary. umar E.T. an scannán úr seo tháinig amach. Sea, deadly. Cheap mé go raibh sé fíor. Cheap mé go raibh an alien sin fíor. What do you mean, chuir mise E.T. anuraidh? Ní fhaca mé an ceann sin go fóill. Right, go on, Áine. Ok, seo ceann gearr. Catfished agus bhí sí ina gcónaí lena ex-boyfriend go fóill. What? That's drama. Is Yeah. breá liom sin. But cén uair a bhfuair tú amach go raibh sí ina cónaí leis an ex-boyfriend? Like, was it like nuair a shiúil tú isteach go dtí an teach agus bhí sí like, oh yeah, seo mo ex, by the way, seo, tá sé, tá sé istigh anseo. So Bhí an sí ndeachaigh catfished freisin though. Yeah, so an ndeachaigh an duine seo ar an cruinniú agus ní hé go dtí go bhfaca siad iad ansin Gur- nár fhaca siad rud ar bith cosúil le pictures Yes. acu agus gur b'fhéidir fiú pearsanta difriúil acu. Is abairt chomh gearr é sin agus má jealous Tá an mé. I oiread wish go sin b'in an ceann a istigh léigh- in just scéal. beag leis an teachtaireacht sin. I wish go b'in an ceann a Eolas léigh mise sin. amach dó. I wish go bhfuair mise ceann seo mar bhí sé éasca le amach. Mar go bhfuil cúpla focal i mBéarla ann. Catfished. Ex-boyfriend. Like tá i ndeireadh de gur ar aghaidh an abairt chomh beag is that is crazy. Ba bhreá liom níos mó a fháil amach faoin gceann sin. Tá mé ag iarraidh aiste faoin gceann sin. Arís sin scéal, like sin film. Sin, sin, sin an sraith MTV. Sin an clár, yeah. Yeah. Bhí mise gafa le Catfish. Yeah. Oh, yeah. Cuimhin liom bhí cúpla ceann go ndéarfainn like Machine Gun Kelly. I was like, cad é atá ar siúl Oh, agat yeah, anseo? yeah. Bhí an clár sin iontach. Oh, bhí sé mar í, oh, ná bheadh sé seo fada leis. Tá sé, tá sé gearr, rinne mise cinnte go raibh sé, agus go raibh sé scríofa go We got soiléir. you, ná bí buartha. James Bart. Bhí mé 16. Nice. Nice. Tá 16 mar uimhir so bhí sé mar sin. Chuaigh mé go McDonald's leis an cailín seo. D'imigh sí abhaile ina dhiaidh gur íoc mise as an béile. Oh. Oh, so bhí ar ar íoc ar son béile s'aici mar gheall ar. In fairness, bhí sí 16, like, Bhí so siad i what do you expect, like, McDonald's. I'd say go raibh an béile €5. Aye, but like. Yeah, ach ag 16 aige. Yeah, but cé. Cén áit a bhfuil an airgead? Sin like But cé tá dul go 50, wouldn't you? McDonald's ar ar coinne? Like, tá páistí screadaíl thart ort. 16! Is ní thiocfadh leo dul ag an phictiúrlann. Thiocfadh leat dul ag an phictiúrlann le Thiocfadh leat le coimhéad cats. Áit ar bith le cats. Le Raiders of the Lost Ark a fheiceáil. B'fhéidir gur cailleadh cúpla. Sin gas. At least ní dheachaigh siad ag an Chinese. No, cos sin costa níos costas Agus arís. ansin é, b'fhéidir nach No, raibh bhí mise ag dul coinne ar eile ar a cut. nach raibh coinne eile riamh acu arís. B'fhéidir. B'fhéidir. Reader, I married him. Um, Hopefully, hopefully Eurosaver menu. The one that got away. Eurosaver menu. Yeah. Um, Right. right. The move. Ní date a bhí ann hard relate go dtí Oh yeah. an ráiteas sin. Jeez. Ní Ar date a scríobh bhí tusa ann. an ceann seo? Níor scríobh mise seo, for God's sake. Ní date a Oh, bhí chuaigh mé ann. ag siopa leabhar agus Oh, thug okay, muid ní leabhar ní á muid- Thug mé chéile. amach leabhar do Agus an chailín lá- is phioc sí ceann amach domhsa. Ach Yeah, ní agus- date, ní coinne a bhí ann. Agus an lá roimhe sin chuaigh muid ag an pub le chéile. Oh. Ach ní coinne a bhí ann. Yeah. Is coinne a bhí ann, Hugh. Get over it. Ní date a bhí ann, ach bhí mé ag caitheamh oíche le fear a bhí mé cairdiúil le, go on, you good thing you, agus an oíche ar fad ag psycheáil mé féin suas le rá leis go raibh dúil agam ina. Nach maith duit? Agus é ag tabhairt síob chun abhaile domh, tháinig misneach chugam agus dúirt mé leis, By the way, I really hope nach dúirt tú é mar seo. By the way, I totes fancy you. Totes. Sin an chéad botún a bhí déanta agat. Rinne seisean iarracht mé a dhiúltú go cineálta mar gur dúirt tú. Oh, tá seo deacair le cloisteáil. Mar gur dúirt tú totes, definitely. Agus, agus. B'shin mo cheann, ba. Oh no. Chaith mise tóin mo thoitín amach fhuinneog an chairr. So bhí siad caitheamh tobac istigh ann. D'eitilt an toit ar ais isteach agus thíos mo léine. Bhí seisean go fóill do mo dhiúltú agus bhí mise ag screadaíl Stop, stop, I'm on fire! Oh my God! Sin an ceann is fearr. Sin an ceann is fearr go dtí seo. Oh my God! Tá mé trí thine agat, like, I know you're obsessed He's like, with I me. know, I know it hurts. I know it hurts. Oh, it's, No! bra- it's breá liom Bruce Springsteen. Oh, I'm on fire. oh my God! Cén Oh my dóigh even God. fiú go Just mhínigh tú sin? d'éirigh, d'éirigh an Tá scéal sin níos súil fearr agam níos go bhfuil an fearr. duine sin okay. Yeah. Tá mé ag amharc anois faoin duine le burn mark anois. Áit éigin anseo. Ná fan nóiméad, tá muid ag dul sos chúig nóiméad smoke break. Just le check, just le check out. Smoke break, smoke break. Smoke break anois. Smoke break. Cé cé bheidh seasta anseo leis an toit acu mar sin. Sin like series of unfortunate events ar dtús. Just ag iarraidh Yeah. níos measa, níos measa. Dúirt tú gur thaitin an duine seo leat and then Sorry bhí James, tú dúirt fáil sí gur- gur rejected. gur totes. Yeah, totes. Yeah, Totes gur yeah, thaitin yeah. sí leat. And then bhí tú fáil rejected, caitheadh amach do bag and then somehow by the grace of God tháinig whirlwind and all agus Tornado. bheir sé ar an bag sin and dúirt sé not today! Agus rinne sí sa léine. Tí tá chun aon áit eile sa gcarr. I think gur fiú sin dáta eile. I'd say that would, would be worth a second chance. Like an lá sin Absolutely. bheadh like Jesus, tá an bhean seo, chuir sí í féin trí thine ar mo son. I think gur cheart domh seans eile a thabhairt daoithe. It'd be like tá like na lads ring like the self-immolation tá na lads a bhí like you know like ag déanamh protest is chuir siad iad féin trí thine. It's like níl mé chun dul ar Cos sin super glue i gcoinne na paint na pictiúirí daora sin Rage Against the sna Machine galleries. style. Yeah, yeah, yeah. Yeah, just iad féin a chur trí thine. Yeah. So So sí ag rá, this is me, this is what I'm meant to be, this is who I Okay, am. okay. So she, na she, lyrics. tá sí dul go hiomlán tríd an Demi Lovato, you know, I was gonna Camp say. Rock sort of thing. Absolutely. Ag rá like, seo, seo mise, glac mé mar atá mé. Yeah. So basically, Trí thine. so basically, like, nuair a bheas mé ag fáil rejected, probably anocht. If mé fag is go mé, I'm on fire! I'm on fire! I'm burning for you! Hunk of hunk of burning love. Got a hunk of hunk of. Um, Seo ceann duit anois. Iontach air. Tá sé sin, oh jeez. Sorry, James. Ok, ní thuigim an ceann seo. James, rinne sé. With the Germans that live. Just teach, ok, b'fhéidir muintir Bhéal Feirste seo a mhíniú dom. Teach sa Holy Lands ag 2am, smiley face. So bhí siad, so sin an chéad That's coinne. definitely just a one night stand go duine éigin ag hinteáil faoi. Yeah. But cá bhfuil na Holy Lands? An an eastát é seo or ceantar? Ceantar. Ceantar na mac léinn. Ah. Okay. Oh, I think a chuala mé faoi na Holy Lands. Yeah. I'd say gur chuala. Cad raibh tusa ag dá ag dá AM ansin an oíche sin. Probably for Sin rejected. go raibh tusa inniu nuair bhí dúirt tú go Yeah, traenáil le Queens. Yeah. I think dúirt sin dá Bhí tusa- PM actually. Bhí tusa teas sa Holy Lands. Classic James. Oh yeah, AFL. Yeah, 100%. Níl sé rófhada. And yes, I know, I love go much na surrounding Kenny that James. No, thig leat seo a léamh a thaiscí, tá tú all right. Thig leat é a dhéanamh. Creideann muid ionat. My fear. Go on, James. Stage fright anois agam, like. Ag an pub, ní raibh siad ábalta siúl agus bhí siad hobbling ar crutch amháin. What? Yeah, sin é. Sin é, just go Yeah. raibh siad go raibh siad cineál de bacach é nó ní raibh siad ábalta. I don't know, bhí siad just hobbling le crutch amháin, so meas tú raibh boot orthu nó éigin. B'shin tusa anois cos tá an bruise mór ollmhór ortsa Ar do thóin. ar do chos. Yeah, breathnaigh sé Tá sé ar tóin sa go thaispeáin sé dúinn níos luaithe. Basically ar do thóin. Agus taispeánfaidh sé seo daoibh anocht, right, 3, 2, 1. Tháinig sé tháinig sé seo ón traenáil níos luaithe agus Cén chaoi sé seo tarlú? Tá sé Tá tú rósáil. Tá muid anseo anois. Seo an áit go Yeah. dtarraing tusa líne, seo an áit a bhfuil tú ag iarraidh macánta. Mahoon is maith. Níl tú, No! ní caithfidh tú, ní Ní caithfidh tú do caithfidh tú thóin a é thaispeáint. thaispeáint, tá mé just ag Le insint do scéal. thoil ná taispeáin do Oh my thóin. God, ná taispeáin do do like do thóin do dhaoine nach bhfuil aithne agat air. Ná ná taispeáin do thóin mar ná taispeáin do thóin mar ní amharcann sé maith ar podchraoladh, like ní oibríonn sé, so just be Oh, yeah. Sin an Yeah, fáth. Sin an Yeah. t-aon chúis. Sin an fáth. Fanann muid go mbeidh muid ar teilifís. Tháinig sé Yeah. isteach ag Pauline's mé féin níos luaithe agus ní raibh sé róshásta mar bhí sé i ndiaidh titim i lár seisiún traenála agus Grass burn a fuair tú ar like níl cuma ródheas air, tá sé like dearg agus sort bruised, nach bhfuil, ar fud do chos slash do thóin. Yeah, so just ná snap mo tóin. Mar is ceart. Yeah. Bhí tú hobbláil an bealach uilig amach anseo go Raidió Fáilte. Bhí sé waddláil, bhí sé cosúil Donald Duck ag teacht suas anseo, bhí sé really like an lad bocht. Ar son na cúise. Ar son na cúise. Seo ceann agus I'd say gur tá mé ag iarraidh feiceáil cé mhéad daoine a ndearna seo or cé mhéad daoine a raibh ort seo a dhéanamh. Seans go raibh ortsa seo a dhéanamh actually. Bhí an fear chomh leadránach go raibh orm cuireadh a chur ar mo chara chun mé a sábháil. So bhí uirthi like duine a ghlacadh isteach. An ndearna duine seo? Ní chaithfidh tú an duine a like just get a a general woo ó duine a bhí a bhí orthu like fáil saved agus iad. No, ní dhearna, oh my god. No. Ní raibh ortsa sin riamh, yeah, chuala mé faoi daoine ag déanamh sin riamh though. Ach I think, yeah, chuala mise go mbíonn like plan ag mná, like má bhíonn siad ag dul amach ar The get date, out go mbíonn, plan. like, yeah, the get out plan, yeah. I, Ní- I, Go gcuireann tú I just tuigim text cén fáth ag gur do- chuala tusa seo. Yeah, that's probably Ní not a raibh good mise thing. riamh like ag déiseáil, like tá mé le Cillian ó dheireadh an chéad bhliain den ollscoil. So, Oh, look I mean, at tá you. sé ceist orm agus mar Bhí fhreagraím tusa- é, it's like, mm, Sin é though, so sílim go ndéanann daoine cuid is mó de dating s'acu b'fhéidir sna blianta deireanach den ollscoil nó b'fhéidir díreach Yeah. ina dhiaidh sin trí i rith na fichidí. So níl na scéalta Not a seo good look for agam. us, you. Ooh, Ná habair, yeah. We're all good. Cén chaoi tú fáil na one-liners uilig? Na one-liners. Bhfuil tú ag an gceann seo? No. No. Ní raibh date olc agam riamh. Leadránach ach fíor. Flex. Hard flex. Bastards. Yeah. Sin. In fairness, bhí bhí sé agus bhí mise like 22 go raibh mé ar mo chéad date. Bhí tú 22 nuair cé? Nuair chuaigh mé ar mo chéad date. Nuair chuaigh tú do chéad date? Yeah. Late bloomer, like, bhuail puberty really deireanach mé. Chuaigh mise, an chéad date a bhí agamsa ná chuaigh mé chun fheiceáil Anchorman 2 sa cinema fosta. That's, sin flex. No ní hé. That has not aged. Scannán iontach rómánsach. Yeah, famously, yeah. Bhfuil tú in ann é sin a léamh, James? Um. See, James, moladh amháin, you know, nuair atá tú, muid ag déanamh podchraoladh, ní cheart go mbeadh, like, ciúnas. Yeah. Yeah, ach tá mé ag iarraidh a léamh roimh a léas mé, you know an chaoi sin? So go seo an Tá mé ag iarraidh léamh. Fanfaidh mé féin is Hugh ar na caint go dtí go bhfuil James réidh. Tá réidh, tá réidh, tá réidh, tá réidh le gá. No, níl sé réidh le gá. No, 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 yeah, tá mé in ann é seo a léamh. Yeah. I swear, tá mé in ann léamh. Like. It's just scríbhneoireacht, like, that was, like, ba cheart like typewriter agat ar. Momager, cathain ar shocraigh tú seo. Raidió Fáilte, caithfimid inge... Tá muid just invest in a typewriter. Caithfimid rud éigin a dhéanamh faoi seo. Absolutely. WhatsApp, yes, samhlaigh. Lovely. So, tá i mBéarla, tá brón orm. Um, Tá brón ort, beidh brón ort. Last, ceart an translation a dhéanamh meas tú? Yeah, nach a dhéanamh. Anois tá mo brain confused. Just é a léamh, thig leat a dhéanamh. Um, uh, Lá Pádraig seo caite, uh, chuaigh mé ar impromptu date. Oh. Uh, caochta amach as mo cheann. Oh, Jesus Christ. Chaith mé aníos i gcarr an cailín tar éis gice McDonald's. Agus Oh my God! Agus chuir mé milleán ar a cuid tiomáint. What? Agus chuir mé an milleán, an blame ar a tiomáint. Stop. So Literally the words I and blamed her driving anseo. Agus chaith sé suas sa charr agus. That is brilliant. And what, what that means was ní raibh an cailín sin fiú ag ól ar chor ar bith. No. As bhí an duine seo caol Chaith sé gur like rally driver a bhí inti. Like, just- Ní raibh sí mar rally driver. No, bhí an duine seo just ag bheith ina pian sa tóin ar ais. No, ach like má Ag bhí sé cur locht uirthi. No, ach má bhí sé in ann an blame a chur ar an tiomáint. Ní raibh sé though, I'd say gur rinne sé No, iarracht déarfainn é nach sin. raibh I gceapfá, rud ar bith i mo cearr. chloigeann anois tá tá sé seo like Cos sin an rud a dhéanfadh tusa. Sin sin an fáth go bhfuil tusa ag tabhairt cosaint don duine a chuir an locht ar an bhean a bhí ag tiomáint. Ná. Ah, ná. Bhí. Ná, ná. Ingealach, I ní, tá tú mar chur, tá, tá you paint me in a bad light, Áine, come on. Ná. James Bond, Déanann come tú on. sin, tú féin. Yeah, It's I know, okay. yeah. Right, seo seo ceann deireanach. Oh. Bhris sé fiacail an oíche roimh ré so ní raibh sé in ann popcorn a ithe ag an cinema agus d'ól sé uisce te, d'ól sé uisce the whole time agus mise ag ól coke agus inhaling popcorn. Then rinne sé comment faoi m'aghaidh agus rinne sé iarracht mé a phógadh go fóill. Gan an fiacail. Gan an fiacail. Like. Scánta. Chéad rud, má tá just an popcorn a chur taobh eile de do bhéal. Yeah, cén cén No, méid but fiacail má a chaill tá, sé le. you know, má tá numbing faighte agat, Oh, tá sé yeah. chomh greannmhar, like, nuair nuair tharla sin domhsa for my fillings, fiú rinne mé just just chás- iarracht soup a ól agus just titeann sé ar ais amach as do bhéal. Sorry, but a balls a bhí But ag like, fear rinne sé rud sin. céanna leis an uisce dó. No, but tá- I'd say go raibh sifín acu, ach tá tú cosúil le, like, duine gan fiacla fá choinne cúpla uair a chloig. Tá tú cosúil le duine nach bhfuil matán ar bith Cén fágtha fáth san a frig a aghaidh. tharla an date seo? But sorry, a balls a bhí ag an fear sin to be like, oh, tá d'aghaidh greannmhar. Uh, like, le déanamh, le déanamh, like, uh, like, like, iarracht é a phógadh go fóill. Disgusting. Disgusting. Absolutely disgusting. Sin an ceann deireanach. I think. Bhí mé iontach sásta Tá leis mé iontach na bualadh bos scéaltaí sin. na Go raibh maith agat scéaltaí. Anna. Agus tá brón orm do na daoine sin a bhí na coinní millteanach olc sin acu. Sílim go b'é, like, tá muid tá muid thar a bheith ag a hocht a chlog anois, sílim go b'é, sílim go b'é sin é don don am ar an drochuair. Don páirt seo den oíche, tá GaelGÁIRÍ ar siúl díreach ina dhiaidh seo ag pointe éigin, ag an like 20 bhomaite b'fhéidir nó nó 25 bomaite ach Go dtí sin, go raibh míle maith agaibh as ucht a bheith ag éisteacht leis Na Seansálaithe. Yeah, go raibh maith agaibh. Má tá tú ag iarraidh muid a aimsiú ar na meáin shóisialta, tá muid ar Na Seansálaithe ar Instagram, Na Seansálaithe ar Twitter, Na Seansálaithe ar YouTube agus thig leat fheiceáil an fís seo arís nó má tá tú ag éisteacht leis seo ar an pod then tá tú ag amharc air anois so hello. Agus má tá tú ag iarraidh thig leat é a aimsiú ar Spotify, ar Apple Podcasts, ar Anchor, ar achan áit. Yeah. Má tá tú ag iarraidh Áine a aimsiú ar na meáin shóisialta, tá sí mar Áine Weir ar Instagram, Áine Weir ar Twitter agus Áine Weir ar TikTok. Má tá tú ag iarraidh, I'm telling you, look, an branding, tá sí iontach maith aige. Má tá tú ag iarraidh James a aimsiú ar na meáin shóisialta, tá sé mar Flathartach, CH ag an deireadh, ar Instagram, Flathartach ar Twitter agus Flathartach ar TikTok. Agus má tá tú ag iarraidh mé féin a aimsiú ar na meáin shóisialta, tá mé mar Hugh Carr Here ar Twitter, Hugh Carr Here ar Instagram agus just grá Hugh Carr ar TikTok. Bhfuil aon rud eile go gcaithfimid a phlugáil? Non-consistent. Not consistent ar chor ar bith. Plug amháin. Má tá aon duine thart le Lá Pádraig. Yes. An tseachtain seo chugainn tá muid i O'Connell's Barracks. No. Collins Collins Barracks. Barracks. Collins Barracks. Seo an fáth nach mbíonn cead a'msa na rudaí seo a dhéanamh. James agus eolas aige ar stair na hÉireann, is breá linn é. Yeah. O'Connell's Well, in fairness- O'Connell's Barracks. Well, in fairness, cheap mise go raibh Collins Barracks thíos i gCorcaigh anuraidh, so I was, so dhiúltaigh mise le le Tá mé gig a náirithe dhéanamh. leis an mbeirt agaibh anois. Well, Bhfuil like, náire. tá 'fhios a'm cé é Michael Collins, like. Maith thú. Ba cheap mé go mb'fhéidir go mba fear eile an O'Connell's a bhí barracks aige. Tá lán barracks thart ar an B'fhéidir go tír. raibh cúpla barracks i mBaile Átha Cliath. A bhí. Collins Barracks. Cé leis Collins? Whatever. Duine sibh seo. So, beidh muid, beidh muid ar stáitse, beidh rudaí ar siúl an lá uilig mar chuid de Féile na Gealaí. Is sórt lá clainne é, beidh lán ócáidí éagsúla ar siúl, lán aíonna iontacha ar an stáitse. Beidh muidne ar an stáitse ag a dó a chlog. Yep. Agus just beidh muid thart ar Bhaile Átha Cliath an lá uilig, má tá Yeah. duine ar bith thart. Déarfainn go mbeidh muid i gClub an Chonradh an oíche sin, so Yep. má tá duine ar bith ag iarraidh shout a chur orainn, beidh muid, beidh muid sa chathair. Agus chomh maith leis sin, míle buíochas le manager s'againn don oíche, Pauline Nic Géidigh. Yeah, go maith a bhí ábalta A seo d'eagraigh, a chuaigh thart is chuir brú ar achan duine na scéaltaí is measa sin a scríobh síos. Agus Buíochas mór le Raidió Fáilte le muidinne a chur anseo, an Raidió Rí-Rá Raidió Fáilte collab that was never, that was always chun tarlú. Tá muid sásta go raibh muid in ann an droichead sin a nascadh. Yeah, exact cross community Cross community. anseo. And the old Dublin Road. Baineann na Free Staters a teacht isteach. Agus buíochas le achan duine a tháinig isteach anocht. Míle buíochas as you know, páirt a ghlacadh sa seó agus Absolutely. bhain muid sult ollmhór as. Sult an-mhór agus yeah, fanaigí thart le haghaidh GaelGáirí anois i gcionn tamaill cos Yeah, beidh agus craic ar dóigh. go raibh míle maith agaibh gan a dhul ag an podchraoladh sin. Stop. Yeah. All right, sin é don, sin é don na seansálaithe. Go raibh míle maith agaibh agus bainigí sult as an oíche. Slán! Slán! Slán!